Бүгіннерге білілуғығар учитель профессия мұшқай дейін СССРС Нұрудынай ұчуталла Михаил Алексеев сұрды кәрігер әр жон ұчуталларға бастақы республикатаға күрәқ болан аста. Анна Васильева сүшатығар. Михаил Андреевич Алексеев сахасергер физмат осколалар хамсағандарын сағалабы тәриетчі. Сахамуға сайдығылағы үрдік технической білілағы болырын тұғығар бүтін олығын анабыд. Әлбі қандай дүгетие білілағы жонайдары итен тахар бұд. Наушына технической интеллигенцияны өскетеге өлбәт сүббәт үтелағы. Сахан ұротын интеллектуанны көстері ұқтутығар бұхарылағы оролу оңнабыд кехе. Онан ұчуғдал әржімнерге бұйыл бастақытын ұтылар көрек болла. Бұл проект Бәбіліс бірітті ұчыталықтан тақсы ұта, ол күрдік Григорьева Раиса Димитровна дейін англиска тұлын ұчыталықтан, кені бейіғі оның ұшыны рукова дейтел. Отан аммаңнай бұламы бұғытынан ұлысынай дейін тәрияқты ағы тебет, онтан бұ балығынаны тарғап бұтыттан ұлыстар біленнер көрінінер бейіға заявкалан әриен кіттіқтарын бағаларын білдір біттірі. Күрәқтехиге барата холбан республикабы тарас мұндықтырыттан уанағыз әржон күттіні ұлла. Күрәқтехине опыттақ эксперттер жүлләділер, ол күрді күттатшылар бәйлерін предметтерігер, ағаға сұроқтары онына мастер-кластары көрдірділер. Эти курдук бер сергя сонун терехен ытылан тюмюкка кыйлагынан Геннадий Семенович Донской атынан бөлүүдөгү кисин өмүрдөк оскола информатикага учууталы Александр Калтаской болла. Кытачылар бары мылжыстыр, бары опыттак мындык бейлерин методикаларын көрүп биттерген наха чугай, онда бу творческая самопрезентация дегенди килдир биттере бу жон көрүүгөр учутал индик атын таландырын арьера үчүгөй ордук техана деди. Наха чугай тох этап болан асты. Энекетин бутерахин үгэскө кубулуян сыллата ытыллара быланнандар. Эхил күрәк бүлүк оратыгар ытыллыга. Анна Васильева, Александр Гоголев, Саха телевидениета, Белюлуха.